Welcome to our Mass on Wednesday in the ninth week of Ordinary Time, which we will celebrate in a particular way for the Holy Father. Muy bienvenidos a la Santa Misa el miércoles de la novena semana de tiempo ordinario, que hoy vamos a celebrar de manera particular por el Santo Padre. Pero también en las lecturas vamos a escuchar la exhortación, la importancia de rezar. La escucha de plegaria de Tobías y también de la señora que tenía ese demonio que hizo a morir a sus esposos. Esa oración se escucha y el ángel Rafael viene para ayudarles. Esa es la historia del Antiguo Testamento, pero hay una conexión interesante con el Nuevo Testamento, el Evangelio, en donde se le presenta a Cristo también en un caso de una mujer que tenía siete esposos. Tal vez estaban pensando en la misma historia, pero Cristo les muestra que lo importante es saber que hay una vida después de la muerte. Está corrigiendo a los saduceos que no creen en la resurrección, pero les llama la atención que el cielo es tan diverso como ellos imaginan. Bueno, ellos imaginan que no existe, pero incluso nosotros podemos tener ideas equivocadas. Hay que saber que no hay matrimonio en el sentido de esa vida, sino hay una perfecta relación y armonía entre todos en el cielo, pues eso es lo que nos espera. Entonces, podemos saber que Dios nos ayuda en esa vida y nos promete la vida eterna. Cuánta razón para dar gracias a Dios. We hear in the Gospel about a similar case where, well, in the first reading we hear about the angel Raphael helping in a response to the petition made by two people praying, Tobit and the lady who had a demon which made her husbands die before they could get together. And some of the same situation is presented to Jesus in the Gospel. Just there, he is pointing out, you know, how much different heaven is. Well, the Sadducees don't even believe in heaven, in the resurrection. But then he says, well, there's not going to be marriage, but there's going to be perfect union. People will be like angels towards each other. So this is a beautiful hope which we all have. So in this life, our prayer will bring us help from our Lord, and in the next life, we can expect the resurrection. What more do we need in order to give thanks, which we will do now in the Eucharist to our Lord? Tu es Petrus, et super hanc petram aedificabo ecclesiam meam, et portae inferi non praevalebunt adversus eam, et tibi dabo claves regni caelorum. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Oremus. Deus, qui providentiae tuae consilio super beatum Petrum ceteris apostolis praepositum ecclesiam tuam aedificari voluisti, respice propitius ad Papam nostrum Franciscum, et concede ut quem Petri constituisti successorem, populo tuo visibile sit unitatis fidei et communionis principium et fundamentum. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Tobiae. In diebus illis. Ingemuit Tobias et coepit orare cum lacrimis dicens: Iustus es, Domine, et omnia iudicia tua iusta sunt, et omnes viae tuae misericordia et veritas et iudicium. Et nunc, Domine, memor esto mei, et ne vindictam sumas de peccatis meis, neque reminiscaris delicta mea vel parentum meorum. Quoniam non obedivimus praeceptis tuis, ideo traditi sumus in direptionem, et captivitatem, et mortem, et in fabulam, et in improperium omnibus nationibus, in quibus dispersisti nos. Et nunc, Domine, magna iudicia tua, quia non egimus secundum praecepta tua, et non ambulavimus sinceriter coram te. Et nunc, Domine, secundum voluntatem tuam fac mecum, et praecipe in pace recipi spiritum meum, expedit enim mihi mori magis quam vivere. Eadem itaque die contigit ut Sara filia Raguelis in Rages civitatem Medorum, et ipsa audiret improperium ab una ex ancillis patris sui. Quoniam tradita fuerat septem viris, et daemonium nomine Asmodeus occiderat eius, mox ut ingressi fuissent ad eam. Ergo cum pro culpa sua increparet puellam, respondit ei dicens: Amplius ex te non videamus filium aut filiam super terram, inter fautrix virorum tuorum. Numquid et occidere me vis, sicut iam occidisti septem viros? At hanc vocem perrexit in superius cubiculum domus suae, et tribus diebus et tribus noctibus non manducavit neque bibit, sed in oratione persistens cum lacrimis deprecabatur Deum, ut ab isto improperio liberaret eam. In illo tempore exauditae sunt preces amborum in conspectu gloriae summi Dei, et missus est angelus Domini sanctus Raphael, ut curaret eos ambos, quorum uno tempore sunt orationes in conspectu Domini recitatae. Verbum Domini. Deo gratias. Ad te, Domine, levavi animam meam. Deus meus, in te confido, non erubescam, neque exultent super me inimici mei. Et enim universi qui sustinent te non confundentur. Confundantur infideliter agentes propter vanitatem. Ad te, Domine, levavi animam meam. Vias tuas, Domine, demonstra mihi, et semitas tuas educe me. Dirige me in veritate tua et doce me, quia tu es Deus salutis meae. Ad te, Domine, levavi animam meam. Reminiscere miserationum tuarum, Domine, et misericordiarum tuarum, quoniam ex saeculo sunt. Secundum misericordiam tuam memento mei itu, propter bonitatem tuam, Domine. Ad te, Domine, levavi animam meam. Dulcis et rectus Dominus, propter hoc peccatores viam docebit, diriget mansuetos in iudicio, docebit mites vias suas. Ad te, Domine, levavi animam meam. Alleluia, alleluia, alleluia. Ego sum resurrectio et vita, dicit Dominus. Qui credit in me non merietur in aeternum. Alleluia, alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore venerunt ad Iesum Sadduceii, qui dicunt resurrectionem non esse. Et interrogabant eum dicentes: Magister, Moeses nobis scripsit, ut si cuius frater mortuus fuerit, et dimiserit uxorem, et filios non reliquerit, accipiat frater eius uxorem ipsius, et resuscitet semen fratri suo. Septem ergo fratres erant, et primus accipit uxorem et mortuus est, et non relictus semine. Et secundus accipit eam et mortuus est, et nec iste reliquit semen. Et tertius similiter. Et acciperunt eam similiter septem, et non reliquerunt semen. Novissima omnium defuncta est et mulier. In resurrectione ergo, cum resurrexerint, cuius de iis erit uxor? Septem enim habuerunt eam uxorem. Et respondens Iesus ait illis: Nonne ideo erratis, non scientes Scripturas neque virtutem Dei? Cum enim a mortuis resurrexerint, neque nubent, neque nubentur, sed sunt sicut angeli in caelis. De mortuis autem quod resurgant, non legistis in libro Moesis, super rubum quomodo dixerit illi Deus inquiens: Ego sum Deus Abraham, et Deus Isaac, et Deus Jacob? Non est Deus mortuorum, sed vivorum. Vos ergo multum erratis. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Benedictus es, Domine Deus universi, qui retro largitati accepimus panem quem tibi offerimus, fructum terrae et operis manum hominum, exco nobis fiat panis vitae. Benedictus Deus in saecula. Benedictus es, Domine Deus universi, qui retro largitati accepimus vinum quod tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, exco nobis fiat potus spiritualis. Benedictus Deus in saecula. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Oblatis quaesumus, Domine, placare mulieribus, et Ecclesiam tuam sanctam, una cum Papa nostro Francisco, quem ipsi constituisti pastorem, assidua protectione guberna. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tibi gratias agere, tibi gloriae et laudis hymnum canere, Domine, Pater infinita bonitatis. Quia verbo Evangelii Filii tui ex omnibus populis, linguis et nationibus unam Ecclesiam collegisti, per quam Spiritus tui virtute vivificatam omnes homines in unum congregare non desinis. Ipsa tuae dilectionis testamentum manifestans, spem beatam regni incessanter largitur, ac veluti signum tuae fidelitatis resplendet, quam in Christo Iesu Domino nostro in aeternum promisisti. Et ideo cum omnibus caelorum virtutibus in terris te iugiter celebramus, cum universa Ecclesia una voce dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Vere sanctus est, et cum glorificandus amatur hominum Deus, qui semper illis ades in itinere vitae. Vere benedictus Filius tuus, qui praesens est in medio nostri, cum ab eius amore congregamur, et sicut olim pro discipulis nobis Scripturas aperit et panem frangit. Rogamus ergo te, Pater clementissime, ut Spiritum Sanctum tuum emittas, qui haec dona panis et vini sanctificet, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui pridie quam pateretur in suprema nocte cenae accepit panem, et benedixit ac fregit deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, tibi gratias egit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. Unde et nos, Pater sancte, memoriis Christi Filii tui Salvatoris nostri, quem per passionem et mortem crucis ad resurrectionis gloriam perduxisti, et ad dexteram tuam sedere fecisti, opus tuae caritatis annuntiamus, donec ipse veniat, tibique panem vitae et calicem benedictionis offerimus. In oblationem Ecclesiae tuae, in qua paschale Christi sacrificium nobis traditum exhibemus, respice propitius et concede, ut virtute spiritus caritatis tuae inter Filii tui membra, cuius corpori communicamus et sanguini, nunc et in diem aeternitatis numeremur. Ecclesiam tuam, Domine, lumine renova Evangelii, vinculum unitatis confirma inter fideles et pastores plebis tuae, una cum Papa nostro Francisco et episcopo nostro Kevin, et in universo ordine episcopali, ut populus tuus hoc in mundo discordiis lacerato unitatis et concordiae propheticum signum eluceat. Apere oculos nostros, ut necessitates fratrum agnoscamus, verba et opera nobis inspira ad laborantes et oneratos confortandos, fac nos sincere ipsis servire, Christi exemplo eiusque mandato. Ecclesia tua vivum testimonium existat veritatis et libertatis, pacis et iustitiae, ut omnes homines in spem novam erigantur. Memento fratrum nostrorum, qui in pace Christi tui dormierunt, omniumque defunctorum, quorum fidem tu solus cognovisti. Eos ad lumen vultus tui fruendum admitte, et in resurrectione dona eis vitae plenitudinem. Concede nos quoque terrena exacta peregrinatione ad aeternam pervenire mansionem, ubi tecum semper vivemus, et cum beata Virgine Dei Genitrice Maria, cum apostolis et martyribus, cum sancto Ioseph, sanctisque omnibus communicantes, te laudabimus et magnificabimus per Iesum Christum Filium tuum. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi, quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coerenare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad cenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Simon Ioannes, diligis me plus his. Domine, tu omnia nosti, tu scis, Domine, quia amo te. Tu es gaviatorum, o panis angelorum, o manna caelitum. Esurientes ciba, dulcedine non priva, corda querentium. O lympha fons amoris, qui puro Salvatoris e corde profluis, tesitientes pota, exola nostra vota, Vis una sufficiens. O Iesu, tuum vultum, quem colimus occultum sub pane specie, fac ut remoto velo post libera in caelo cernamus acie. Oremus. Mensae caelestis patricis et perfecti, supplices te, Domine, deprecamur, ut huius virtutum mysterii ecclesiam tuam in unitate et caritate confirmes, et famulum tuum Franciscum, cui pastoralem munus tradidisti, una cum commisso sibi grege salves semper et munias. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est. Deo gratias. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli es tu praesidium. Imperiet illi Deus, supplices te precamur, tu quae princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in inferum detrude. Amen.